اخي المواطن مساء الخير. السلام عليكم. اليوم رانا تلاقينا هنا في السينما الجديده تاع تسالى. هذه المناسبه تقريبا الافتتاح تاع السينما من بعد 23 عام تاع الاغلاق تاعها. واش رايكم في الخدمه اللي راك تشوف فيها والنقائص اللي كاينين لي ريزيرف كي سون تاع رولوفي؟ وانت شارك تميز كي راك تصور؟ انا نشوف بلي كاين نقائص بزاف. كاين نقائص بزاف. كاين نقائص. مي اسكال فون تيت رولوفي ولا لا؟ Je ne sais pas, c'est les questions qu'il faut poser à qui vous savez. دروك غادي نحكي لك. دوك الا كان خلاوها كيما هكا على حسب اللي سقسينا قال لك غادي يقعدوا كيما هكا. على بالك لي زاكسيدون كي فون سو برودوير هنا شحال؟ وي. ها؟ سي دي زاكسيدون هنا سي لو ريسك هنا. نشوف دي مارش. اون مارش اون كونتر مارش تاع 45 سنتيمتر حتى ل 50 سنتيمتر سي غراف. وي. سي غراف. اي بي يا لا ديمينيسيون دي شيز. ها؟ دير لي لا موكيت. Oui. C'est grave. Et puis il y a la diminution des chaises. Hein? Dès la moquette. Ce qu'on peut voir ici, par exemple, l'affaire voilà, elle est là. لا لا في صراحه. شوف هنا لا مارش شحال فيها et puis là. على حسب ما نشوفوا ça c'est l'emplacement des chaises. واه. D'accord. Donc هنا il manque une chaise. D'accord. هنا l'emplacement de la moquette. Si c'est de la moquette, ça veut dire que c'est des marches et des contre-marches. Quand je vais donc un marché pour sortir. شوف قداش شحال. هذه هنا. واه شوف شحال. وشوف هذه شحال. بار كونت الاخرى راه شحال فيها ابوبري. شوف بريني شوف شحال فيها. شوف. دروك هنا كيفاش هذا غادي نطلع. سورتو كي تكون لوبسكوريتي صدق تكون لا بروجيكسيون ويجي واحد طالع من لا لوميير لوبسكوريتي. تسمى ما كانش تقريبا اونتر لي مارش لي كونتر مارش كيف بارتو. دونك واحد راه يتمشى داي في ليسبري. تسمى ما كانش تقريبا اونتر لي مارش لي كونتر مارش كيف بارتو. دونك واحد راه يتمشى داي في ليسبري تاعو بلي سي لي مام مارش. Finalement, حتى في وحده. Celui qui a construit le cinéma Vox, il a construit avec une conception artistique. يعني très étudiée. C'est-à-dire que normalement c'est les marches. C'est des marches. وهنا c'est des chaises. هاد لا رونجي هذه. هاد لا رونجي c'est des chaises. là où il y a كيقول لي c'est des contre-marches. Des marches et des contre-marches. Ce n'est pas aussi difficile. Donc هنا on constate qu'il manque des chaises. صحيح هنا سي لامبلاسمون دي شيز. هنا نعقلوا احنا على بكري كنا ندخلوا للفوكس نلقوا لي شاز هنا رانا في البالكون. هاد لي ريزيرف اسكو ثاني كوسي كاين لتحت. هنا نورمالمون هنا شوف هنا نورمالمون سي دو لوفراج كو دوف ديستيكي سون لا فيش تكنيك على حسب اللي كيقول لونتربريز اللي راها هنا تهضر كل شيء يقول لك هذه هي لا كونتيتي اللي كاينه تاع لي شاز سولون لو مارشي سي يا لانكونتر دونك il faut corriger. Mais il y a une chose que j'aimerais bien savoir. Le cinéma, est-ce qu'il est toujours en travaux? Bien sûr. Et pourquoi il a été réceptionné? Il n'a pas été réceptionné, il a été inauguré. Inauguré sans que le travaux ne soit achevé. Il a été inauguré pour deux choses. La projection d'un film pour les enfants, qui est un risque en plein travaux, et la deuxième, une exposition de peinture artistique. Est-ce que c'est une erreur de jugement? Bien sûr. Ça, c'est ce qu'on appelle l'anarchie. C'est-à-dire l'entêtement, هذا هو l'entêtement. Et puis il y a le plafond aussi qui n'est pas terminé. Il faut que je chauffe le plafond. Le plafond, il faut qu'il n'est pas terminé. Donc ce qui fait que... Et puis il y a le plafond aussi qui n'est pas terminé. Il faut que je chauffe le plafond. Le plafond, il faut qu'il n'est pas terminé. Donc ce qui fait qu'avec cette température, كل شيء قال لي نخدم الداخل في la salle. يعني va être dégradé par les eaux pluviales. S'il y a infiltration. Bien sûr, راك تشوف راه مغطي بالبلاستيك. Il n'est pas encore achevé. أيا وتدخل الباز وتتفرجوا السينما وتقول لا سال اون بروجيكسيون اي لو ريسك الخيطان تاع الضو راك تشوف فيهم كيفاش راهم دايرين هنا. وعليكم السلام ورحمة الله. هنا on voit beaucoup de choses. يعني c'est un risque. C'est un risque. Les sapeurs-pompiers sont venus comme ça à l'improviste contrôler constater et contrôler aussi les extincteurs.